ကိုဗစ်ပိုး တွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တချို့တလေကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေး နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေးထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနေ့ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fatragilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Arkanor mazé korona biyarame zam marer, Moge eskul kúliyóre than marer. Ofis adalot kúliyóre folai gorér. 5 macor bútore decóittare honókkan ókcore báingot mazé kessú dahái no fare de bóille Min Aung Hlaing. Duniyair mazé rekod óiye, 5 mac fán decóitta uggúa maincóre óucók gorí no fariyóre uddá ítare kakúre uzi buli hoiyóre tíyagara raikké diya. ကိုဗစ်ပိုး တွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တချို့တလေကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေး နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေးထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနေ့ Bormáttu korona biyaramor lesa lesa beca beci WY nelat buli hoódde Sem Thenittu. Híyar baade zaiyóre Amerikar sitizen uggúa zibá niki Bormár mazé dóijjil, hítar kessú boyan. Hóbor ola. Afganottú Amerikan ókkol neeliyóre zargói. Héçe Afgani hodúne Amerikare sáñt no de. Tarár bazi zargói 12ta. Tóile ín tin loiyóre aziyar hotá, ín bekkín koumor mouzur uore. Arkanor mazé korona biyarame zab der. Veksin duibar maijjé de, indicin duibar maijjé, ítattu bec ódde aró. Ebbar maijjé de ítarattú yó, no mare de ítattu yó, duibar maijjé de ítattu yó. Tar veksin buli hoiyóre, indicin buli hoiyóre íba mariyóre faida ki ór? Híba mara kiyá forer ar, zibár dóriya honó faida no ódde óile. Toi yar baade no Arkanor mazé eskul wagaira ókkol kúli raikké, eskul wagaira kúli raikké de híinore, híin giya iyé de asé, zibá Arkanor dhaktoror lainor zibá niki hefazotor lainor manúic asé dhoóñr gua, heltir. Híbaye hoódde ki, korona biyaram óibo de ítattu wát táibo. Eçe bútore abar ofis adalot bon gora foredde íba ki hotá? Korona biyaram zattú ór ítattu wát táibo, ódde inottú ódde, edún maincóttu no ódde no ni. E hát zonottú no óibo ki, e hát zonottú óiye buli óre ofis adalot. နေ့က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ သတင်းထောက်တွေကို ဒေါက်တာကြည်လွင်က ပြောကြားခဲ့တာပါ။ အဲ့ဒီပိုးတွေ့လူနာနှစ်ဦးဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံနဲ့ နယ်နိမိတ်ချင်းထိစပ်နေတဲ့ မောင်တောမြို့က ခရိုင်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးနဲ့ အဲ့ဒီရုံးက ဝန်ထမ်းတစ်ဦးဖြစ်ပါတယ်။ လက်ရှိရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဒီနေ့အထိ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကူးစက်မှုကြောင့် သေဆုံးသူတစ်ဦးနဲ့ ပိုးတွေ့လူနာ 126 ဦးအထိရှိနေပြီး အခုလောလောဆယ်တွေ့ရှိထားသူ လူနာနှစ်ဦးလည်း အဲ့ဒီထဲမှာ ပါဝင်ပါတယ်။ ကိုဗစ် Bon gorí fela foribó, eskul bon gorí fela foribó hoódde, íba añára hotá íba no buzí. Ín har hotá? Zibá health lainot dhoóñr asé, híbaye hoiló de. Añára ín no buzí. Ofis adalot bon gorí no fariyum, ar de asé, giyaye bon gorí no fariyum. Eskul madrasaye bon gorí no fariyum. Madrasa to zen ten, ín zeton mone hoi eton bon gorí fela foribó, eskul bon gorí no fariyum. Hé hísabor uore buzí so, tará hoddúr goddar óiye de yían. Hámaká rata no táile kuñri gura bak háre, októr uore háre de. Rata zodi nái de óile októr uore bak háre de. 5 macor mazé zodi honókkan kontrol gorí no fare de Min Aung Hlaing, ei Min Aung Hlainge aññí montí 2 bosóror bútore tuáñrare geçí gorí dedde, mani garanti gorí dedde, 2 bosóror bútore aññí tuáñrare, tuáñrar ကိုဗစ်ပိုးတွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တချို့တလေကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေးနှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေးထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနက် Tuáñrare dase kanun firai diyum, óucóre bain firai diyum, tuáñra 2 bosóror bútore dase zedún karnama karwai gorá foré, iín añára uzu goríyore tuáñrare di felaiyum. Ziín kanun tanun longon ói giyói, behasúr ói giyói, decóitta bekuac ói giyói, bekuac kuac ói giyói, só na? Guñça dec bekuac ói giyói, Arkan bekuac accíl de yián kuac ói giyói. Te kuac bekuac kuac óile emotta híanoré ongori dibo, en hoódde 2 bosór añáttu raká foribó. 2 bosór baade yó dibo de yíanor biccác ki? Toré ki biccác goríbo koume hoódde? 5 mac fán toré no maner de údda tui tái giyós goi. 5 mac fán toré no maner koume. Tui ódode ki gorór? Aññí kakore uzi buli hoiyóre fañssán ham tor átor mazé raái di. Fañssán ham tar átor mazé rakí di, tui nize baze tái giyós goi. Toi 2 bosór baade dibi de yíanor biccác ki? Yíanote dibi de no. Koume biccác no gorér. Híyar baade zaiyóre Bormáttu WY Champlain ottu bairor. Hone banadde? Bormar governmente. Duniyar mazé diyan decót UNODC hoódde híbar elan namar mazé nelaiyé de. Diyan decór mazé bicí WY neeliyóre duniya agura hóraf gorí feler. Bormar Champlain or mazé Bormar military sorkar ziba asé, híbaye de asé WY r karkána goijjé, hín Laos or inti, Laos ziyán asé, Laos or inti de asé, import goré duniya agagurar mazé. Yián UNODC hoódde hítara de asé bair goijjé de. UNODC hoódde hítarar habos yián. Hoódde Laos ottí bair goríyore oinno decót, baár decót zagói, guñça duniyare borbad gorér héndilla diyan dec uda. Tóile Bormar mazé 650 million, 2019 edde 20 mazé 650 million dollar edún foijjonto. ကိုဗစ်ပိုးတွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တချို့တလေကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေးနှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေးထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနက် Dase WY oin dóra diyóre fura di félaiye. Kathum fura diye diyóre WY hédun duk gorí dóra foille hédun duk gorí banaiyóre fura dibo né. Ítara to dóra foijje né, íba abbar beser diri. Kathunni kathunni fura di félaiye, har honnú eçe. Héndilla are. Toi híyar baade zaiyóre koumottí ekkán báfi saá foredde Amerikar mazé Afganor ziín hodún laráir fouj accíl, Amerikar fouj híin loi zargói. Oddók foijjonto loi zaiya óiye. Loi zaiya ói baade hoódde aijja Amerikar razaye hoódde añára Afganottú fouj loi aileyó Afganoré nofoóraiyum, musáda gorát táiyum en hoódde. Dhuún dhuún mari mari musáda gorát táikkiyum, nofoóraiyum en. Tóile en hoódde óile, musáda goríbo en hoódde óile, yíanor fóti aró manúic ziín korib 18,000 foijjonto manúicoré, manúice dase Amerika foujoré modot goittó. Manúic iínoré dase Amerikar loi zaibó golla buli ar ki, ítara decót táile hoódde ítara mari félaibó, étalla ítarattú hámaka loi zagói forer, Amerikar loi zaibó golla buli. ကိုဗစ်ပိုးတွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တ ချို့တလေ့ကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲ ထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေး နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေး ထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနေ့ Amerikar razaiye de asé yíanoré hoiyé añára loi aiccúm, zaga yó asé, ainnúm ó, lekin ain fas gorá foribó, manúic ínoré aníbolla. Ain fas gorá foribó. Ain fas goríle toi aní faridde, noóile no. Noóile añáráttu zaga yó asé, aníyum ó. Ain fas no óite no. Ain fas óite óite eçé decót mazé ziín asé, iíne ki goríbo de? Dul uráibo de. Kiyá? Aijja hailla bútore yó dul uráiyoré bicí manúic. Dulor mazé ítarar zeçé zeçé iín asé manúic, dul urar urusul. Toi hé hísabor uore ziín Ruáingar thaimot, Ruáingar has karbar, Ruáingar bizinisot, decót, solafírat, hodúne duccona ducconi gorédde yá, iínottú yó dec sára foredde yían, kiyá? Afganot zeén ítara Afgani foujiye mari félaibó de yíanoré dhore, Afganottú neeliyóre dárgoi zaga bor zaga. Amerika foujire modot goijjíl de manúic iín. Ruáingattú yó uggúa endilla hálot íba aiyér falla, náki aiyóre guzori giyói né, yían to hoóite nofarí. Kiyá? Modot nogoillé, koumor ham zudi nogoró dóile, koumor ham nogoríle Allaye hoódde ki, tui nizor ham nogoríbi, toré aññí oinno ham goráiyum. Tóile hé hísabor uore ki buzá zadde yían? Hítara nizor nuksan nize lodde, zará néki de asé koumoré lagai diyóre nuksan háraf gorábar gorér, Bormár loi samisai gorér, Bormátti Bangladecót ané aiyér, telifón gorér, manúic loizar, kissú manúic áñçi áñçi zargói, liis sára zargói, iín óilde zar nuksan te gorédde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ကိုဗစ်ပိုးတွေ့တဲ့လူနာတချို့က ကာကွယ်ဆေးထိုးပြီးသားလို့ ပြောတာရှိပါတယ်။ တချို့က နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသား ကျွန်တော်တို့ နှစ်ယောက်တွေ့ပါတယ်။ တချို့တလေကတော့ တစ်ကြိမ်ပဲထိုးရသေးတယ်လို့ ပြောပါတယ်။ အခု မောင်တောမှာတွေ့တဲ့ ကာကွယ်ဆေး နှစ်ကြိမ်ထိုးပြီးသားဖြစ်တဲ့လူတွေက ဒီ ကျွန်တော်တို့ ဒါ Covishield ဆိုတဲ့ ကာကွယ်ဆေးထိုးထားတာပါ။ စစ်တွေမြို့ ရခိုင်ပြည်နယ်ဥပဒေရုံးမှာ ဇွန်လ 28 ရက် မနေ့က သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ သတင်းထောက်တွေကို ဒေါက်တာကြည်လွင်က ပြောကြားခဲ့တာပါ။ အဲ့ဒီပိုးတွေ့လူနာနှစ်ဦးဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံနဲ့ နယ်နိမိတ်ချင်းထိစပ်နေတဲ့ မောင်တောမြို့က ခရိုင်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးနဲ့ အဲ့ဒီရုံးက ဝန်ထမ်းတစ်ဦးဖြစ်ပါတယ်။ လက်ရှိရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဒီနေ့အထိ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကူးစက်မှုကြောင့် သေဆုံးသူတစ်ဦးနဲ့ ပိုးတွေ့လူနာ 126 ဦးအထိရှိနေပြီး အခုလောလောဆယ်တွေ့ရှိထားသူ လူနာနှစ်ဦးလည်း အဲ့ဒီထဲမှာပါဝင်ပါတယ်။